Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Jadi sambungan pengajian geutanyoe tentang kelebihan selawat kepada Rasulullah nyang ka lheueh neujelaskan dalam kitab nyang mulia nyoe, dalam kitab Dalail Khairat, nyang alhamdulillah geutanyoe malam nyoe kembali diberi kesempatan oleh Allah untuk tameuseulaweuet kepada panghulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di dalam masjid nyang mulia nyoe, yaitu Masjid Baitul Munawwarah. Tameudoa bak Allah ngon beureukat seulaweuet nyang geutanyoe baca, deungon beureukat Asmaul Husna nyang barusan geutanyoe baca dan zikir nyang barusan geutanyoe baca. Semoga nyang pertama, bubagaih neupeuseuleusoe lé Allah deungon beureukat seulaweuet masjid nyang mulia nyoe. Bubagaih sempurna, di mana ada kekurangan-kekurangan nyang gohlom selesai. Mohon, talakée mohon bak Allah, tameulindong bak Allah, tameulakée bak Allah. Bubagaih neukirém bantuan lé Allah, neukirém lé Allah Taala manusia-manusia nyang peumurah, hamba-hamba Droeneuh Allah untuk neubantu rumoh nyang mulia nyoe. Dan nyang gohlom lheueh, bintéh gohlom selesai, nyan kubah gohlom selesai. Mantong na beban teubacut-bacut sapat, mantong na utang masjid nyang gohlom teuselesaikan, leubeh-leubeh utang peumasangan granit nyoe, jai that mantong puluhan juta nyang gohlom selesai. Semoga bék geupeubeban geutanyoe lé Allah bak tapeujak amanah Allah. Jadi ngon doa-doa geutanyoe nyoe, ngon seulaweuet geutanyoe, beuneutulông geutanyoe lé Allah. Selanjutnya, tameudoa bak Allah, tagohlom tabeuet, tapeugah ilée, na syedara-syedara geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, abang-abang tanyoe, mak-mak tanyoe, nyang hana sajan geutanyoe, nyang geutitip bak geutanyoe geuyue meudoa keupada ureuëng nyan, nyang peurtama beuseulamat iman, beuseuhat tuboh, beuék neuibadat, beumudah raseuki, ngat jeuet neupeubuet taat, ngat jeuet neubantu putra nyang neuyue bantu lé Allah. Leubeh-leubeh syedara geutanyoe nyang na di luwa Aceh, abang-abang geutanyoe nyang na di luwa nanggroe Aceh, baik di Medan, di Jawa, di Jambi, di mana-mana. Dan abang-abang tanyoe, ayah-ayah tanyoe nyang na di nanggroe jiran Malaysia dan nyang na di nanggroe-nanggroe nyang laén, walaupun hana neuturi lé ureuëng droeneuh, tapi ureuëng nyan ka neutitip, neuamanah. Bak lôn neuyue peugah bak ureuëng droeneuh, neuyue meudoa beuseulisih daripada segala mara bahaya nyang meunimpa donya uroe nyoe, yakni nyang geumaksudkan deungon peunyakét nyang teungoh geuhadapi lé ureuëng ramé-ramé uroe nyoe, adalah peunyakét corona. Insya Allah, ngon beureukat seulaweuet, peunyakét nyang han puléh, ngon tameuseulaweuet, insya Allah peunyakét nyan akan neupeupuléh lé Allah. Jadi, óh lheueh nyan tameudoa, "Ya Allah, beuneupeutrok pahala seulaweuet nyang kamoe baca nyoe, pahala peungajian nyang kamoe buet malam nyoe, leubeh-leubeh bak malam Ramadhan, ya Allah, leubeh-leubeh malam nyoe malam Jumaat, malam 15 Ramadhan lom." Neubri, ya Allah, beutrok pahala nyang kamoe baca keupada ureuëng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Allah, keupada mak-mak kamoe nyang ka neuwoe bak Allah, keupada keuluwarga kamoe nyang ka neuwoe bak Droen, ya Allah. Neupeuluwah kubu ureuëng nyan, neupeufuih azeueb keupada ureuëng nyan, jauhkan mereka daripada segala bentuk fitnah alam barzakh. Dan neubri, ya Allah, deungon beureukat seulaweuet nyoe beuneubri hidayah keupada umat Nabi Muhammad beuna dalam keubajikan, bék geusia-sia keuseumpatan nyang ka neujok lé Droen, ya Allah. Toh keuseumpatan trok buleuen Ramadhan, tapi na umat Nabi Muhammad nyang memang lagée-lagée hi hana beda Ramadhan deungon kon Ramadhan. Óh lheueh nyan nyang paleng khusus, tameudoa keudroe nyang beusalawat, seumoga geutanyoe istiqamah dalam tapeubuet ibadat, istiqamah dalam beusalawat, istiqamah bak tamita ileumé agama, beumanfaat ileumé geutanyoe dunia dan akhirat. Dan keupada abang-abang geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, inong agam nyang na di dalam keumasjidan nyang mulia nyoe, Masjid Baitul Munawwarah nyoe, beuneubri lé Allah keukuatan, hidayah, keuseuhatan badan, beu-ék neupeubuet ibadat, ngon beureukat tanyoe tameuseulaweuet, beuneubri keuampunan, keumudahan ureuëng nyan bak neupeubuet taat. Kalau seandainya ada desya, beuneupeuampon lé Allah, baik desya nyang ubit ataupun desya nyang rayeuk, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sambungan terhadap keumuliaan seulaweuet, Allah Taala neupeurintah geutanyoe untuk beuseulawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Na dua boh macam peurintah nyang na dalam Al-Qur'an. Ha, cit simak. Ha, bék singoh. Watée na ureuëng tanyong ka hana muphom jaweueb. Na dua boh peurintah dalam Al-Qur'an, nyoe tapeugah dua boh ilée. Ha, singoh tapeugah lom. Teuh dua boh peurintah, Allah Taala na neupeurintahkan keupada makhluk neuh, nyang peurtama untuk sujud keupada Nabi Adam. Artinya beusujud di ateueh peurintah Allah. Ho neusujud, ho neupeurintah ateueh Nabi Adam. Fasjud li Adama. Sujud olehmu, hai gata malaikat, dan kah hai Iblih, di ateueh Adam. Fasajadu. Maka lé malaikat watée geudeungoe peurintah sujud keupada Nabi Adam dari Allah, langsung beusujud. Fasajadu. Malaikat meusujud hana neubantah. Illa Iblisa, nyang han tem sujud adalah Iblih. Aba wastakbara, neupeugah lé Allah. Iblih kureueng aja. Aba, enggan dia. Wastakbara, dan ipeugah droe leubeh gét hana peureulée disujud keupada Nabi Adam. Wa kana minal kafirin, neujaweueb lé Allah. Iblih kafé. Artinya, kah meunyo hana kasujud keu Adam, ingkar keu lôn, berarti kah murka lôn keu kah. Óh lheueh nyan itanyong lé Iblih, "Pakon ya Allah lôn kok sujud keu Adam? Kenapa mesti lôn sujud keupada Nabi Adam? Padahai Adam nyan barô neupeugét, lôn leubeh treb tinggai disinoe, ya Allah. Nyang seubeunarnya Adam payah sujud keu lôn, pakon lôn payah sujud keu jih?" Nyan kheun Iblih. Nyang taneupeugah peue? Allah Taala ada neupeurintahkan fasjud. Saboh. Nyang keudua, Allah neupeurintahkan bak makhluk kon sujud, teutapi beusalawat keupada Nabi Muhammad. Nyan langsong. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah. Watée Allah Taala geupeurintahkan sujud bak malaikat keupada Nabi Adam, peurintah geujok lé Allah keupada malaikat ngon Iblih. Allah cuma pemberi peurintah. Beda dengan masalah beurita seulaweuet. Neupeugah lé Allah, "Innallaha wa malaikatahu." Allah, bahwa sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan para malaikatnya Allah. Yusalluna 'alan nabi. Allah ngon malaikat neumeuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Nyan. Jadi, kita nyang tapeubanding-banding dan bèk daya peugah, "Oh, meunyo ka meunan berarti hayeue that Nabi Muhammad, kureueng Nabi Adam." Ata nyan geuyue peugah, tetapi jangan ada nampak menghinakan martabat derajat Nabi ah. Ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, "Hana leubeh lôn nyan ban takzim Nabi. Hana leubeh lôn deungon Nabi Adam. Andai kata hana Nabi Adam, mak lôn pih hana neupeugah. Nyan inan lé geutanyoe geuajari lé Rasulullah, Nabi sudah pasti makhluk paling mulia nyang neucipta lé Allah, tapi Rasulullah tak pernah sombong. Nyang peureulée geutanyoe putra, "Sallu ya ayyuhalladzina amanu," wahai nyang beriman. Malaikat ka geumeuseulaweuet. Óh lheueh nyan geutanyoe uroe nyoe, "Sallu," neupeugah lé Allah. Wahai orang yang beriman, sallu, aku perintahkan kalian semuanya untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad. Meunyoe na ureuëng geulawan peurintah meuseulaweuet, Iblih jameun na ilawan peurintah Allah, han item sujud keu Nabi Adam. Meunyoe na ureuëng uroe nyoe geubantah han geutem meuseulaweuet, santeut pangkat ngon Iblih. Na muphom? Saboh lumbôi. Dan soe leubeh rayeuk peurintah rot kandongan peurintah? Sama-sama amar mandua. Toh amar, kedua-duanya perintah. Sujud keu Nabi Adam perintah, sujud bukon bersalawat kepada Nabi Muhammad juga perintah. Meunyoe sujud kepada Nabi Adam, cuman sekali sujud, sekali perintah. Beda dengan selawat. Beda dengan perintah bersalawat. "Sallu alaihi wa sallimu taslima." Sampai dengan kapan pun, sampai dengan ba'da kiamat, sampai dengan kiamat, sampai dengan setelah kiamat, aku perintahkan kalian untuk bersalawat. Untuk perintah salawat istimrar neupeugah. Peue istimrar? Berkekalan selama-lama, hana meukait dengan sekali perintah. Keu Nabi Adam sigoe sagai geusujud, ka selesai. Hana geusujud limong boh watée. Tiga sagai. Tapi untuk salawat kepada Nabi Muhammad, sabe-sabe neuyue meusalawat lé Allah. Ha, nyoe geutanyoe, ha, nyang teungoh tabeuet, teungoh tameurunoe, tanpa memperbanyak salawat, sangat sedikit kebaikan yang kita dapat. Kalau kamu ingin mendapatkan keberkahan udeb dunia wal akhirah, maka perbanyaklah salawat. Na ureuëng baroe jih hana glah utang geuh. Na ureuëng utang cukup jai, gobnyan ka bangkrut, diancam lé ureuëng po utang, rumoh gobnyan ineuk cok lé jih. Meunyoe han ék geubayeue utang, berarti gobnyan akan disandra. Alangkah menyedihkan kehidupan gobnyan. Dan óh watée dudoe, cerita nyan, na, nyan cerita-cerita jameun. Óh watée dudoe, na ipeugét filem. Ha, na takalon bak FB, ipeuék filem Sultan Kerajaan Turki. Ha? Kerajaan Turki, Raja Turki baroe jih. Ha, mungkin sama kejadian dengan ngon kisah nyoe. Difilmkan. Na sidroe ureuëng utang geuh 500 dinar. Jai péng 500 dinar. Puluhan juta. Hana ngon geubayeue. Jadi, han ék geupike lé kareuna gobnyan ka putôh asa, geuduek ngon peurumoh geupeugah haba kareuna hana seuleusai bak geupeugah-peugah nyan. Kheun lé buet geucok keusimpulan geumeuseulaweuet. Untuk geupeugadôh susah, geupakat peurumoh geuh geumeuseulaweuet. Geumeuseulaweuet uroe-uroe malam. Jai that-that geuh geumeuseulaweuet. Óh watée lheueh geumeuseulaweuet, nah, nyang jai nyan, nyang han ék lé bileueng dubna le geuh geumeuseulaweuet. Teungoh beungoh geubeudôh gobnyan, geujak meungadu bak sidroe ureuëng. Geujak peugah gobnyan jai that utang, geulakée meuutang péng nyan. Untuk geubayeue utang gob, nyan hana ipoh lah gobnyan, meunan ceurita. Neubi péng keu lôn 500 dinar. Untuk peue? Lôn neuk bayeue utang. Nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna lôn geuyue jak lé Rasulullah. Ban geupeugah geuyue jak lé Rasulullah, teukeujot. Pakon Rasulullah geuyue jak keunoe bak lôn? Pajan geuyue jak? Beuklam lôn meulumpoe Rasulullah geuyue jak keunoe bak droeneuh. Pakon geuyue jak bak lôn? Neupeugah lé Rasulullah, droen beuklam hana neumeuseulaweuet. Droen biasa neumeuseulaweuet siuroe simalam 500 goe, tapi nyoe hana neumeuseulaweuet. Keu geulantoe seulaweuet droeneuh, geuyue meuseudeukah keu lôn. Ubé raya geumo ureuëng nyan. Geucok péng, geujok. Geucok péng lagée nyan, geujak bayeue utang gob. Nyan di antara keulebihan seulaweuet dan le ceurita-ceurita laén dum. Nah, na awak Yahudi jameun itamong dalam Islam karena dikalon syedara jih nyang Islam. Na Yahudi itamong Islam karena dikalon syedara jih nyang Islam dikhanduri mulod rayeuk-rayeuk, ipakat ureuëng ramé-ramé untuk beuseulawat uroe lahé Nabi Muhammad. Óh watée dudoe, Yahudi nyan ngon peurumoh sama dimeureumpok, meureumpok deungon Nabi lam lumpoe jih dan jih itamong Islam meulalui Rasulullah. Nyan karena keulebihan meumuliakan Rasulullah. Meunyoe biet geutanyoe taneuk peumulia Nabi, antara laén deungon beuseulawat. Dan cara tapeumulia Nabi Muhammad adalah menjalankan peurintah nyang geuyue lé Nabi. Nyang paleng neugalak lé Nabi peue? Mita iéleumé agama. Nyang paleng neubeunci lé Nabi peue? Membiarkan diri dalam kebodohan. Kenapa? Karena Nabi neupeugah droeneuh, "Inni mualliman." Aku ini adalah seorang guru, neupeugah lé Rasulullah. Lôn geu-utus lé Allah, geuangkat manjadi rasul, tugas lôn dalam dunia nyoe geuyue peubeuet ureuëng droeneuh. Keupeue lôn peubeuet nyan? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Karena aku diutuskan untuk membenarkan, untuk mendidik kalian supaya kalian mendapatkan akhlak yang mulia masa udeb dalam dunia. Meunyoe tapeugah ata beuet bunoe beungoh, sehingga Nabi uroe ngon malam neumeudoa. Peue neumeudoa? "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, neupeugét até lôn, ya Allah, neupeubeuntuk jiwa lôn, jiwa nyang paleng bagus, ya Allah. Ahsin khuluqi, baguskan budi pekertiku, kama ahsanta khalqi, sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membetulkan, telah membaguskan ragaku. Jasmani Nabi sempurna that. Hana terlena Nabi dengan ganteng. Hana terpengaruh Nabi dengan keadaan tari that-that, lagak, sempurna that-that. Tiada yang lebih sempurna kecuali Rasulullah. Tapi Nabi, óh watée neukalon droeneuh tari that-that, peue neukheun lé Rasulullah? "Ya Allah, neupeugét akhlak lôn lagée droen ka neupeugét tuboh lôn. Lagée gét tuboh lôn, neupeugét até lôn, ya Allah. Adak jeuet beuleubeh gét até dibandingkan dengan tuboh." Hana gét tuboh hana masalah. Cidra gaki, buta mata, seupôt punyueng, bisu, babah, hanjeuet tapeugah haba, nyan kon satu bentuk kekurangan. Karena kekurangan yang sebenarnya mulai jih daripada dalam até. Hai, tanyoe nyang teungoh tabeuet, teungoh tameurunoe beuet, teungoh tasimak, simak, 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 walaupun hana jeuet teuh. Pakon tajak duek, tajak deungoe? Treb-treb singoh geupeumuphom lé Allah. Ya. Makanya, meunyoe teukeudi tanyong lé ureuëng, peue dali teuh bukti awak kah kayang meuseulaweuet na? Meunyoe Wahabi teuh ka sakét até, kalon kitab Dalail. Adalah sidroe. Meunyoe awak nyang beli sidroe. Peugah bid'ah. Dalalah. Ahli syurga, ahli neraka. Wah, ya. Masa tameuseulaweuet tamong neuraka, mang kampung. Jadi nyang bék tamong neuraka kiban cit takheun lagu dangdut lam masjid. Nyang bék tamong neuraka kiban. Meunyoe meuseulaweuet tamong neuraka, ka bék. Sabab Nabi ureuëng peurunoe seulaweuet. Sama dengan jih nyang peugah Nabi, Nabi lam neuraka di sama dua nyan. Nyang keu jih na lam syurga. Ada pungo, ai, dah pikir. Memang ureuëng até Jawa na, óh watée ka geuneuk peubangai lé Allah Taala, lheueh bangai ngon idiot klo prip. Óh peugah. Tapi bék bungéh-bungéh teuka awaknyan tameudoa, "Ya Allah, ngon beureukat kamoe meuseulaweuet malam nyoe, neubi Wahabi-Wahabi nyan singoh beungoh bri meuseulaweuet, ya Allah." Ya, meunan taniet, ha. Bék bungéh-bungéh dah, jeuet tanyoe deundam. Wa ruwiya, dan diriwayatkan orang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, na saboh riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, sesungguhnya Rasulullah bersabda, ia peue neukheun lé Nabi, qala, "Man shalla alayya salatan ta'ziman li haqqi, khalaqallahu azza wa jalla min zalikal qauli malakan lahu janahun bil masyriq wal akhra bil maghrib. Nyan ata malam Jumat baroe. Barangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu Nabi, pakon tameuseulaweuet? Ta'ziman li haqqin Nabi. Karena tapeurayeuk martabat, harkat martabat Nabi Muhammad, karena taagungkan Rasulullah. Tameuseulaweuet raya-raya, tameulagak-lagak su bak tameuseulaweuet. Pakon? Untuk tapeurayeuk martabat Nabi Muhammad. Nabi neupeugah, Allah Taala ngon beureukat tanyoe tameuseulaweuet keu Nabi geuciptakan sidroe malaikat nyang rayeuk malaikat nyan geubandingkan, geugambarkan deungon sayeuep. Watée geudong malaikat nyang ka geucipta lé Allah, watée geubuka sayeuep, siblah sayeuep nyan watée geubuka sayeuep rot uneuen, tôp-tôp mata uroe rot timu. Meunyoe geubuka sayeuep rot wie, trok bak mata uroe lom, nyan ban raya malaikat. Ha, nyan lagée tapeugah malam baroe, meunyoe dubna raya malaikat, tajak-jak tanyoe peukah hana mupok. Ha, nyan kon meunan. Ha? Berarti beutapahami lé geutanyoe dalam kitab Akidah Islamiyah tanyoe ka lheueh geupeubeuet tentang sifat malaikat. Artinya Allah menciptakan malaikat daripada cahaya. Ha. Ka, nyan kesimpulan malam Jumat baroe. Lumbôi 25, selanjutnya bak teungoh, ha, waruwiya, dan diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, na salah sidroe sahabat nyang hana geuseubut nama gobnyan inoe, gobnyan na neudeungoe Nabi peugah, peue neupeugah lé Rasulullah, annahu qal, sesungguhnya Rasulullah bersabda ia, peue neupeugah lé Nabi, "La yaridanna alayyal khauda yaumal qiyamah, yaumal qiyamati aqwamun ma a'rifuhum illa bi kasrati salawati alayya." Neupeugah lé Nabi, "Lôn singoh na krueng lôn." Nyan tanyoe kan takui na Nabi, Nabi na krueng neukan. "Inna a'tainakal kautsar. Inna a'tainakal kautsar." Neupeugah lé Allah, "Muhammad, Aku telah menciptakan satu sungai yang ada di syurga, dan sungai itu adalah milikmu, wahai Muhammad." Dubna lagak, wallahu alam. Man krueng nyang ka neupeugét lé Allah neujok keu Nabi Muhammad, sidroe geuh Nabi na lam krueng nyan. Sidroe geuh geumeulangue saboh krueng. Hana ureuëng laén, inan sidroe geuh tok. Kon. Meunyoe kon kiban cit, Nabi neupeugah, "La yaridanna alayya, sungguh aku nanti didatangkan satu sungai pada hari kiamat." Nyang sungai nyang na bak uroe kiamat nyan akan lôn jok keupada ureuëng-ureuëng nyang peureunah tinggai dalam donya nyoe. Man saboh ureuëng nyang keuneuk jok nyan, tidak dikenalkan mereka itu kartu pengenal. Maksud tanyoe singoh, ha? Nyoe geutanyoe nyang na inoe tapeugah ju geutanyoe ngon galak leubeh jutreuk. Nah, tameudoa buruk. Nah, jadi, óh watée tanyoe tajak keudeh bak krueng nyan, na malaikat dum nyang jaga krueng nyan. Bantu tanyoe geutanyoe. Oh, keuneuk jak, nyan bahasa geutanyoe. Keuneuk jak manoe meusiat? Pane awak kah? Hai, lôn umat Nabi Muhammad. Teuh kartu pengenal kah? Geulakée tiket. Ka deungoe laju. Bèk kaya aju keuruci nyang kon-kon kah singoh. Ha, hana sama ngon tajak bak lapangan bola jih nyoe, ha. Ha, keuruci meureutôh. Geutanyoe pat kartu droe keuh, nyang teuh kartu pengenal droe keuh. Man putra kartu pengenal nyan mé tatanyong. Akan datang nanti, trok bak lôn, trok bak krueng lôn, neupeugah Nabi. Ada beberapa kaum, ma a'rifuhum, yang tidak dikenalkan akan mereka itu kecuali dengan banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad. Soe nyang paleng le baca seulaweuet lam donya nyoe, nyan keuh ureuëng nyan. Nyang na jatah manoe nyan. Nyang na jatah, jak jieb ie krueng nyan. Oh, tapeugah tanyoe. Hai keupeue teuma le that tameuseulaweuet. Kon-kon saboh krueng inan, han geubi jieb inan, tajieb lam krueng laén. Kok bangai tanyoe. Hah? Hawa teudeungoe hana teudapat mita. Teutangi nyang ureuëng jak keunan bak krueng nyan geuwoe, na meutamah mangat bée, geumeutamah lagak, geumeutamah tari, gobnyan geupeugah-peugah bak geutanyoe, "Oh, polong, ya Allah, subhanallah." Mangat that-that ie krueng bak krueng Nabi rupa jih hana sama ngon krueng tanyoe. Tanyoe lam donya nyoe tan tameuseulaweuet, ka pike kah na meukat ku dalai deh. Nak meunai meukat buku dalai deh bak pintoe syeuruga jeuet tabloe saboh. Ha, tajak malaikat, teuh buku dalai saboh, keupeue keuneuk meuseulaweuet. Keupeue ka meuseulaweuet uroe nyoe teuma keuneuk jak lam krueng nyan. Ka jak lam krueng jih geupeugah. Meulam krueng jih nyan hai bi treun barang-barang gaho. Dipeugah na buya. Peue lom that geutanyoe hawa teutaniak manoe lam krueng Rasulullah deungon. Maka perbanyakkan selawat untuk mendapatkan nikmat, nikmat peue? Nikmat balasan geujok lé Allah kepada ureuëng-ureuëng yang berselawat. Bék ilée tapeugah nyoe, tapeugah jih kan. Itanyoe nyan tayah, itanyoe nyoe ureuëng gasien-gasien nyoe. Nyoe wakah ka ureuëng papa-papa. Maka moto papa biai droe tan, hai sama singoh wakah. Hai tanyoe si ureuëng hana moh saoh deuk-deuk droe teuh. Puen tangieng lalée teuh, lagée buet tapeutreun bak hamé. Heh? Nyan tajak bak rumoh ureuëng nyang lagak-lagak kan, ureuëng nyang lagak-lagak rumoh geuh, ureuëng kaya-kaya. Teutangieng lé geutanyoe, lam kaca nyan ilée ie, geupeu ie, ie mancur rumoh tan, heu, teutangieng. Ya Allah, tangku tameh nyoe ka cit keu krueng agoe. Hana agoe di gampông lôn meunan. Na ureuëng hana geudong, ha, geujak gak gusuk-gusuk. Ha, geujak geupeuduek jaroe nyan, bulut dia. Ha, geumat lé. Hai, bèk kamat, eh. Ha, teukeujot dia. Karena hantom taeu. Nyan teutangieng eungkot lam kulam, lam kulam hias gob. Ureuëng kaya-kaya na geupeugöt kulam. Kulam hiasan. Eungkot warna-warni. Bèk ilée tapeugah eungkot lagak-lagak that, meuhai-meuhai that, lagak-lagak that. Dum tangieng ureuëng nyang geuboh minyeuk bak galon beureunuon. Hantom ka eu kah? Na trok kajak beureunuon kah? Oh, hai bangai. Mau beureunuon tan ka teupat. Ka koma hante. Bèk lé tatanyong Brunei beureunuon tan ka teupat. Ureuëng nyang jak, nyang geuboh minyeuk bak galon beureunuon nyan, na eungkot nyang bak galon nyan, na eungkot. Ha, na geupeugöt kulam lé ureuëng po galon nyan untuk hiasan, untuk keulalé ureuëng piôh hék siat. Na eungkot, na padum-padum macam inan. Dong ureuëng inan. Ha, sabab peugöt ngieng pri hana keureucih. Geudong inan geungieng, na nyang foto, na nyang selfie. Jak selfie ngon eungkot. Ha. Nyan tiwoe inan peugah-peugah, "Kop bereh bi, ya. Kop lagak idroe, kop nyan na péng, kupeugöt saboh kulam nyan. Kamoe mang lom." Meu ie pet tangon tabayeue rencana peugöt kulam. Ha. Ie pet tangon bayeue rencana jak peugöt kulam. Nyang taneuk peugah inoe i donya, nyan ata nyang umum. Paki keuh. Meunyoe teukeudi takalon bak ureuëng nyang jai péng geuh nyang geupeugöt rumoh cukup raya, lagée hotel rumoh, bahkan lagak that-that rumoh gobnyan lom kada, nyang i dalam nyan, i dalam rumoh gobnyan nyan na kulam, lam rumoh geupeugöt kulam, geutôb deungon kaca, eungkot iplueng-plueng inan miyueb, na ureuëng nyang brat kaya nyang hana geutuoh, nyang hana geutuoh peuhabéh péng, kon eungkot geupeurara tu. Buya. Buya lam kaca nyan, buya. Teutajak ya galak teuh. I buya nyan pi asai ka deuh ureuëng ka ijingok. Itu biet hanjeuet. Untuk tes. Ha, nyan keu gura-gura ureuëng nyan geupeugöt. Nyan piasan inoe donya. Ramé ureuëng takjub, ramé ureuëng galak. Apalagi singoh na kulam dalam syuruga. Maka perbanyaklah bersalawat kepada Rasulullah. Insya Allah, orang yang terlalu banyak salawatnya di dunia, maka orang itulah nanti akan diberikan kesempatan untuk bermain-main dalam krueng Rasulullah. Semoga geutanyoe terpilih, insya Allah. Waruwiya, dan diriwayatkan daripadanya Nabi pula sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, berkata ianya Rasulullah, "Man shalla alayya marratan wahidatan sallallahu alaihi asyara marratin." Beurangkasoe mantong nyang jimeuseulaweuet keu lôn sigoe, maka Allah Taala akan geubalah seulaweuet hamba nyan nyang meuseulaweuet keu lôn sigoe. Allah geumeuseulaweuet keu geutanyoe 10 goe. "Wa man shalla alayya asyara marratin," beurangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn 10 goe, niscaya geumeuseulaweuet lé Allah Taala di ateueh hamba nyan 100 goe. "Wa man shalla alayya 100," dan beurangkasoe mantong nyang meuseulaweuet ateueh lôn 100 goe, "shalla alaihi alfa marratin," akan geumeuseulaweuet keupada ureuëng nyan lé Allah 1000 goe. Artinya, neupeurahmat lé Allah, neutamah rahmat keupada geutanyoe 1000 boh. "Wa man shalla alayya alfa marratin," beurangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn 1000 goe, "harramallahu jasadahu alan nira," niscaya akan geupeumeurdeka lé Allah ureuëng nyang meuseulaweuet keu Nabi 1000 goe. Nyoe ka deungoe beugöt. Bék teuh meuseulaweuet ka meudawa ngon lôn. Teuntang keu lôn. Ha, teungoh uroe kiamat maséng-maséng. Bék ka peugah bang lôn ka keuneuk jak lam syeuruga, biar bak lôn sidroe. Kucukôp ôk keuh. Kujak mita ginting lam padang mahsyar. Kulakée ginting-ginting barang kapo teuh. Bék uroe nyoe. Teuh tapeugah meuseulaweuet. Han. Ha, leumoh, mumang, sakét pruet, sakét igoe, peudeh mata, meuié dong, kôb jai alasan, meutungkiek. Nyang pokok jih meuseulaweuet bék jadeh. Neupeugah lé Rasulullah, "Wa man shalla alayya alfa marratin," beurangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn 1000 goe. Ha, tapeugah bunoe lheueh taraweh. Beurangkasoe mantong nyang ka geumeuseulaweuet keu lôn 1000 goe, peue teuma balasan Allah keu ureuëng meuseulaweuet 1000 goe keu lôn? "Harramallah jasadahu 'alan nira." Maka orang yang telah membaca salawat 1000 kali, maka orang itu geupeuhareuem lé Allah tamong dalam neuraka. Berarti tameuseulaweuet tok hana payah seumayang lah. Oh, ka beureh nyoe nan tamita wong tabah wong dua kreh. Akan tabaca taseulaweuet. Ha, beuteuseue lidah, taseumayang suboh hana payah. Oh, nyan awai tanyoe. Ha, iji ureuëng nyang meuseulaweuet nyan akai geuh. Kiban makna gét akai, peurintah Allah Taala han geutinggalkan. Makin le geutanyoe tameuseulaweuet, maka makin gét peurangui geutanyoe udeb dalam, makin beutôi akhlak geutanyoe. Beurangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu Nabi 1000 goe, maka Allah Taala akan geupeuamphon desya ureuëng nyan, seuhingga singoh uroe kiamat haram geupeuhareuem lé Allah tuboh ureuëng meuseulaweuet di ateueh apui nuraka. Uroe kiamat geupeugét peungumuman lé Allah, "Hai nuraka, kupeuingat bak kah, sipo pulan nyan nyang teungoh jak ateueh tutue nyan hareuem kaseuntoh kulét jih." Itanyong lé nuraka, "Pakon ya Allah hareuem jih?" "Soe jih?" "Jih nyan ureuëng meuseulaweuet keu Muhammad watée lam donya jameun. Imeuabéh adak han seb nafah, imeuseulaweuet keu Nabi lôn tieb malam 1000 goe. Imeuseulaweuet keu Nabi lôn tieb uroe 1000 goe. Gét deuk ih daripada hai reumpok meuseulaweuet. Kupeuhareuem kah kapajoh kulét jih. Meunyoe kapajoh jih, kaingat beuthen." Gét ya Allah. Hai pajoh lé nuraka. Nuraka itu akan merasa enggan kepada ureuëng nyang le meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Peue sabab? Karena dengan le tameuseulaweuet geutanyoe geupeuamphon tapi beubeutôi-beutôi bak tameuseulaweuet. Ha, beubeutôi bak tabaca. Hai nyang gét kan siuroe simalam 1000. Mangka hana siuroe simalam 1000, seumu jeuet teuh. Padub na geubri umu lé Allah Taala, na 70 thon. Beutrok lah meu-1000. Nyoe na umu 70 thon, seulaweuet meu-1000 tan, pane ureuëng nyan. Ha? 70 thon umu han trok seulaweuet 1000. Nyan Wahabi meusigoe tan. Adak 1000 thon jih umu. Ha? Ka, bacut treuk. "Wa sabbatahu bil qauli sabit," dan akan geupeuteutap lé Allah Taala si hamba nyan di ateueh keutetapan iman, baik di dunia dan uroe akhirat. Indal mas'alati, di ketika meureumpok deungon masalah, artinya watée keuneuk maté seulamat iman. Ureuëng nyang meuseulaweuet le meuseulaweuet keu Rasulullah, bahkan meuribée-ribée tameuseulaweuet, akan geupeuteutap lidah geutanyoe, akan geupeubeutôi lidah tanyoe lé Allah. Pajan geupeubeutôi? Fil hayatid dunya wa fil akhirah. Bil qauli sabit. Peue makna qauli sabit? Akan geupeuteutap bacaan geutanyoe. Óh watée geutanyong singoh lam kubu, "Man rabbuka?" Langsong tanyoe tajaweueb, "Allahu Rabbi." Watée maté tanyoe taneuk woe bak Allah, trok Malik Maut. Watée nyawöng geutanyoe ka trok bak rukung, keuneuk iteubiet treuk, tareumpok kheun, "La ilaha illallah." Itulah fadilah, faedah ureuëng nyang berselawat, di antara faedah selawat kepada Nabi Muhammad, wa adkhalahul jannah, dan ureuëng nyan geupastikan akan geupeutamong dalam syeuruga lé Allah. Hai bunoe deh, ureuëng meuseulaweuet siribée goe geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Man óh watée hana rhot lam nuraka, ho jak? Lam syeuruga, kan nyang jak bak lapangan bola. Hana teumpat laén di lam uroe kiamat. Dua boh sagai teumpat. Meunyo kon syeuruga, nuraka, hana simpang peuet. Wa ja'at salawatuhu alayya nurun lahu yaumal qiyamah ala siratin mai musairatan khamsa mi'ati amin wa atahullahu bi kulli salati sallaha alayya kasran fil jannah. Qala zalika au aksar. Nah, jadi neupeugah Nabi, uroe kiamat singoh ureuëng nyan tamong syeuruga. Dan óh watée geujak ateueh tutoe siratal mustaqim, ureuëng nyan akan geubri cahaya panyang peurjalanan meureutoh-reutoh thon. Óh lheueh nyan, adak ban beurangkaban panyang tutoe siratal mustaqim, insya Allah. Seulaweuet nyang tanyoe baca uroe nyoe nyang ka jeuet geuyue peuleueh, sabab trok keudeh treuk han seb. Biarkan. Iwét-wét gob, geutanyoe bèk tawét-wét. Aléh pi donya uroe nyoe ka meunoe-meunoe that tateu'oh tandé. Ureuëng bak buet lagée-lagée meunoe han galak geuh lé. Jeuet tangieng rata sagoe. Mai tanyoe kan göt that, hana. Geutanyoe taci cuba peubuet lagée nyang geupeubuet lé nek-nek geutanyoe baroe jih. Kon ét nan tok geujok lé Allah. Wa a'tahullahu bikulli salatin, dan akan geujok lé Allah Taala deungon tieb-tieb seulaweuet nyang tanyoe baca keu Nabi inoe dalam donya. Peue geubalah lé Allah? Kasran fil jannah. Sigoe meuseulaweuet balasan jih saboh krueng. Nyan bèk hayeu tadeungoe meunoe. Maté mina tameuseulaweuet 10 goe, 10 boh krueng. Man patai éh krueng mandum. Kok bangai. Ka pike kah lam syeuruga nyoe sama ngon jih nyan. Tapike tanyoe syeuruga nyan sama ngon gampông tanyoe. Mami teukeudi 1000 goe tameuseulaweuet, 1000 boh krueng. Akhé krueng mandum-mandum, pat tapeuduek ka sahoe. Meutaéh di lam ie. Hai bangai ka meunan. Ha, bèk ngon. Bèk ngon, ha. Ha. Nyoe bèk ilée tapeugah taneuk tamong lam syeuruga kan, tadeungoe gli-gli alang teuh. Kiban ilée lam syeuruga nyan, lagée lam filem ko. Kon lagée lam filem. Meunyoe geutanyoe ét kata nyan mantong hana tapatéh, nyoe hadis Rasulullah. Geutanyoe han tapatéh keu hadis nyan. Bèk ilée tapeugah roh dalam, meurôh patéh bidan. Beutayakin na tanyoe, karena nyan kuasa Allah, rahmat Allah, neupeugah lé Nabi, saboh seulaweuet, saboh krueng. Mangkeulong padum boh geubi, padum boh ka meuseulaweuet keu Nabi. Ha, artinya putra, qalla dzalika au aksar. Siapa yang banyak bersalawat, maka banyak nikmat yang na dalam syurga. Siapa yang sedikit bersalawat, maka sedikit nikmat yang na dalam syurga. Ka jeuet nyan ilée untuk malam nyoe tapadai meunoe, malam Jumat ukeue, insya Allah akan tasambung kembali. Inoe tabaca seulaweuet. Meusaboh bab. Lumboi. Lumboi. Lumboi 167. Ka. Likot lam 165. Ha, lumboi 165. Ha, bab-bab nyan. Keempat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأعطه الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أعظم شأنه وبين برهانه وأبلغ حجته وبين فضيلته وتقبل شفاعته في أمته واستعملنا بسنته يا رب العالمين ويا رب العرش العظيم. اللهم يا رب احشرنا في زمرته وتحت لوائه وأسقنا بكأسه وأنفعنا بمحبته. آمين يا رب العالمين. اللهم يا رب بلغه عنا أفضل السلام. اللهم يا رب بلغه عنا أفضل السلام. اللهم يا رب بلغه عنا أفضل السلام واجزه عنا أفضل ما جزيت به النبي عن أمته يا رب العالمين. اللهم ويا رب إني أسألك أن تغفر لي وترحمني وتتوب علي وتعافيني من جميع البلاء والبلوى الخارج من الأرض والنازل من السماء إنك على كل شيء قدير. اللهم يا رب إني أسألك أن تغفر لي وترحمني وتتوب علي وتعافيني من جميع البلاء والبلوى الخارج من الأرض والنازل من السماء إنك على كل شيء قدير. اللهم يا رب إني أسألك أن تغفر لي وترحمني وتتوب علي وتعافيني من جميع البلاء والبلوى الخارج من الأرض والنازل من السماء إنك على كل شيء قدير برحمتك، وأن تغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ورضي الله عن أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، ورضي الله عن أصحابه الأعلام أئمة الهدى ومصابيح الدنيا، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. اللهم رب الأرواح والأجساد البالية، أسألك بطاعتك الأرواح الراجعة إلى أجسادها، وبطاعة الأجساد الملتئمة بعروقها، وبكلامك النافذة فيهم، وأخذك الحق منهم، والخلائق بين يديك ينتظرون فصل قضائك ويرجون رحمتك ويخافون مقامك، أن تجعل النور في بصري وذكرك بالليل والنهار على اللسان وأعمالا صالحا فارزقني. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم. ala ali Sayyidina Muhammadin kama ja'altaha ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammadin kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala Sayyidina, wa salli alal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa syahidat bihi malaikatuka salatan daimatan tadumu bidawami mulkillah. Allahumma inni as'aluka bil asma'ikal idhami wa ma alimtu minha wa ma lam a'lam wa bil asma'il lati sammaita biha nafsaka ma alimtu minha wa ma lam a'lam an tusalliya ala Sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika adada ma khalaqta min qabli an takuna sama'u mabniyatan wal ardu madhiyatan wal jibalu mursiyatan wal uyunu munfajiratan wal anharu munhamiratan wasyamsu musyriqatan wal qamaru mudhi'an wal kawakibu mustaniratan wal biharu mujratan wal asjaru musmiratan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada ilmika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ilmika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada kalimatika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ni'matika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada fadlika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada judika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada samawatika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ardika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ma khalaqta fi sab'i samawatika min malaikatika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ma khalaqta fi ardika minal jinni wal insi wa ghairihima minal wahsyi wat thairi wa ghairihima wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ma jara bihil kalamu fi ilmil ghaibika wa ma yajri bihi ila yaumil qiyamati wa salli ala Sayyidina Muhammadin adadal qatri wal matari wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada man yahmadu ala man yahmaduka wa yashkuruka wa yuhalliluka wa yumajiduka wa yashhadu annaka antallah wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ma sallaita alaihi anta wa malaikatuka wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada man salla alaihi Sayyidina Muhammadin adada man lam yusalli alaihi min khalqika wa salli ala Sayyidina Muhammadin adadal jibali war rimali wal hasa wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada syajari wal awraqiha wal madari wa askaliha wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada kulli sanatin wa ma takhluqu fiha wa ma yamutu fiha wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada ma takhluqu kulla yaumin wa ma yamutu fihi ila yaumil qiyamati. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada sahabi jariyati ma baina samai wal ardi wa ma tamturu minal miyahi wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada riyahil musakharati fi masyariqil ardi wa magharibiha wa jawfiha wa qiblatiha wa salli ala Sayyidina Muhammadin adada nujumi samai wa salli ala Sayyidina sayyidina Muhammadin adada ma khalaqta fi biharika minal khitani wad dawabi wal miyahi war rimali wa ghairi dzalika, wa salli ala sayyidina Muhammadin adadan nabati wal hasa, wa salli ala sayyidina Muhammadin adadan namli, wa salli ala sayyidina Muhammadin adada miyahil adbati, wa salli ala sayyidina Muhammadin adadal miyahil milhati, wa salli ala sayyidina Muhammadin adadan ni'matika ala jami'i khalqika, wa salli ala sayyidina Muhammadin adadan nikmatika wa azabika ala man kafara bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa salli ala sayyidina Muhammadin adada ma damatid dunya wal akhiratu, wa salli ala sayyidina Muhammadin adada ma matil khalaiqu fil jannati, wa salli ala sayyidina Muhammadin adada ma da'i fin nari, wa salli ala sayyidina ala qadri ma tuhibbuhu wa tardahu, wa salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri ma yuhibbuka wa yardaka, wa salli ala sayyidina Muhammadin munzalal qurra, munzalal muqarraba indaka wa a'tihil wasi fi'ata wa ba'sul maqamal mahmud alladzi wa'adtahu. Innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inni as'aluka bi annaka maliki wa sayyidi wa maulaya wa syiqati wa raja'i, as'aluka bi syahril harami wal baladil harami wal masyaril harami wa qabrin nabiyika alaihi salamu an tahaba li minal khairi ma la ya'lamu ilmahu illa anta, wa tasrifa anni an minas su'i ma la ya'lamu ilmahu illa anta. Allahumma ya man wahaba li sayyidina Adama sayyidina Syisa wa li sayyidina Ibrahima sayyidina Ismail wa sayyidina Ishaqa wa radda sayyidina Yusufa ala sayyidina Yaquba wa ya man kasyafal bala'in an sayyidina Ayyuba wa ya man radda sayyidina Musa ila ummihi wa ya zaida sayyidina Khadir fi ilmihi wa ya man wahaba li sayyidina Dawuda sayyidina Sulaimana wa li sayyidina Zakaria sayyidina Yahya wa li sayyidatina Maryama sayyidina Isa wa ya hafiza ibnati sayyidina Syu'aibin, as'aluka an tusalliya ala sayyidina Muhammadin wa ala jami'in nabiyina wal mursalina wa ya man wahaba li sayyidina Muhammadin wa sallama syafa'ata wa darajata rafi'ata an taghfira li dzunubi wa tastura li uyubi kullaha wa tujirani minan nari wa tujirani minan nari wa tujirani minan nari wa tujiba li ridwanaka wa amanaka wa ghufranaka wa ihsanaka wa tumatti'ani fi jannatika ma'alladzi an'amta alaihim minan nabiyyin wa siddiqina wa syuhada'i wa salihin. Kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ma az'ajatir riyahu sahaban rukama wa zaka kullu zi ruhin himaman wa awsalisa mali ahli salami fi dari salami tahiyatan wa salam. Allahumma afridni lima khalaqta tasghilni bima takaffalta li bihi wa la tahrimni wa ana as'aluka wa la tu'azibni wa ana astaghfiruka. Allahumma afridni lima khalaqtani lahu wa la tasghilni bima takaffalta li bihi wa la tahrimni wa ana as'aluka wa la tu'azibni wa ana astaghfiruka. Allahumma afridni lima bima khalaqtani lahu, wa la tasygilni bima takaffalta li bihi, wa la tahrimni wa ana as'aluka, wa la tu'adzibni wa ana astaghfiruka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bihabibikal Mustafa indaka ya habibana ya sayyidu Muhammadun, inna natawassalu bika ila rabbika fasyfa' lana indal maulal azim ya ni'mar rasulul tahir. Allahumma syafi'hu fina bijahihi indaka. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bihabibikal Mustafa indaka ya habibana ya sayyiduna Muhammadun, inna natawassalu bika ila rabbika fasyfa' lana indal mawalil azim ya ni'mar rasulul tahir. Allahumma syafi'hu fina bijahihi indaka. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bihabibikal Mustafa indaka ya habibana ya sayyiduna Muhammadun, inna natawassalu bika ila rabbika fasyfa' lana indal maulal azim. Ni'mar rasulul tahir. Allahumma syafi'hu fina bijahihi indaka. Allahumma waj'alna minal khairil musallina wal musallimin alaihi wa min khairil muqarrabina minhu wal waridina alaihi wa min muhibbina fihi wal mahbubina ladaihi wa farihna bihi fi arasatil qiyamati waj'alhu lana dalilan ila jannati bila mu'nati wala musyaqqati wala munaqasyatil hisabi waj'alhu muqbilan alaina wala taj'alhu ghasiban alaina waghfir lana wa li jami'il muslimin al ahya'i minhum wal amwati wal mayyitina. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nyan talaweuet doa-doa nyang tabaca tanyoe kan? Awak hana kaluet ho mi. Ureuëng droen nyang kaluet-kaluet, nyata tabaca tanyoe, nyang brat-brat nyang ata taulang tanyoe. Nyang brat-brat penting. Oleh nyan keunan doa pai dikeue 177. Silap bak 177 hai miyueb nah. Bék hana muphom urusan tanyoe lam donya nyoe. Nyan lagée nyan meudoa bak Allah Taala ngon aman deh. Allahumma afrijni lima khalaqtani lahu. Ya Allah, neupeutraseng lôn lima khalaqtani lahu. Ata nyang kana bak lôn nyan, ya Allah, nyata nyan teuka ata lôn. Afrijni. Peue makna afrid? Fardun. Ata lôn bak lôn, ya Allah. Saboh. Wala tasygilni bima takaffalta li bihi. Nyan teususah-susah keu doa nyang kabaca. Putra droe keudua laju kalok-lok. Wala tasygilni bima takaffalta li bihi. Ya Allah, bék neupeubimbang lôn deungon ata nyang ka neutanggong lé Droe deungon ata nyan. Toh nyang ka geutanggong lé Allah? Rezeki, rezeki geuta, rezeki geutanyoe. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Rezeki ata ka geutanggong lé Allah, bék tapeususah droe, bék bangai geutanyoe. Wala tasygilni, ya Allah, bék neupeususah lôn. Ya Allah, bék neujak peusibok lôn deungon ata nyang ka neutanggong lé Droeneuh, ilôn beuaman até lôn. Na cara, eh? Na cara deh? Oh, anggok-anggok. Kiban cara, ya Allah, ata nyang ka neujamin ata nyan keu lôn, lôn beuaman lôn. Nyang toh nyang ka geujamin lé Allah? Maté. Beuaman deungon keumatian, artinya lé geutanyoe bubék meurasa aman deungon han sép ibadat teuk. Óh lheueh nyan rezeki geutanyoe ata ka geutanggong lé Allah, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, inni nas'aluka," lôn lakée bak Droeneuh ya Allah, peue treuk lôn lakée, "alla tasygilani bima takaffalta li bihi." Jangan Engkau bimbangkan perasaanku, ya Allah, dengan apa-apa yang telah Engkau tanggung, ya Allah. Ureuëng nyang susah deungon keubutuhan donya, nyan ureuëng hana peucaya keu Allah. Nyang ka jeuet payah tapujoe-pujoe droe teuh, payah tameudoa teuh. Nyan ka tanda nyang doa nyang tabaca nyan bék rugoe tajak boh makna, ka tanda, oh, nyoe tanyoe nyang geupeugah malam jih. Bék teungoh tanyong-tanyong lé that. Ha. Ha? "Wala tahrimni wa ana as'aluka, ya Allah." Ya Allah, bék neuhalang lôn, "wa ana as'aluka," lôn nyang meulakée bak Droeneuh, ya Allah. Maka hebat tanyoe kah? Ya Allah, neubi jatah keu lôn, "wala tahrimni," bék neuhadang-hadang lôn, ya Allah. Artinya bék neupeutrok. "Wa ana as'aluka," aku sedang memohon, meminta padamu, ya Allah. "Wala tu'azibni," ya Allah, bék neuazab lôn. "Wa ana astaghfiruka," lôn lakée amphon bak Droeneuh, ya Allah. Nyan lhée-lhée goe taulang. Nyan awak droe keu lam na lam kalut, nyoe ka 15 watée. Bék ka peusibuk droe keu nyan lheueh kamoe seulaweuet, lheueh baca seulaweuet, tanda nyoe kalimat-kalimat nyoe. Ha, bék nyang putra tabaca lé. Nyang kon "Ilahi inni abdukal abid" nyang na dalam buku tarekat. Ha, nyoe tamak, tabaca-baca. Ha, nyan talagak-lagak geujok lé Allah. Ha, óh lheueh nyan, ha, ipai di na di ateueh lom. Ha, kana seulaweuet nyang doa tabaca. Ha, peue? "Wa ablighu salama alaihi," ya Allah. Ya Allah, neupeutrok saleuem lôn di ateueh Nabi Muhammad. Ha, nyan tabaca bunoe bak lumbôi 176, 177, sampai ngon manfaat berguna kepada geutanyoe. Óh lheueh nyan, nyoe kan teungoh peunyakét tangon. Pai, bak lumbôi 166. Lumbôi 166. Empat. Nyan lheueh tameuseulaweuet lé keu Nabi meu-100 goe, ataupun tameuseulaweuet meu paléng dit 11 goe, atawa kala 10 goe lah. Nyan, "Allahumma ya Rabbi inni as'aluka." Nampak? Nampak Abu Faisal? "Allahumma inni as'aluka." "Allahumma ya Rabbi," ya Allah, ya Tuhan lôn, "inni as'aluka," lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, "an taghfirali," neupeuamphon desya lôn, ya Allah, "wa tarhamani," neubi rahmat keu lôn, ya Allah, "wa tatuba alayya," neupeutaubat lôn di ateueh keusalahan lôn, ya Allah, "wa tu'afiyani," neupeumeu'ah lôn, ya Allah, "min jami'il bala," ha, neupeuselisih, ya Allah. Neupeuselisih lôn daripada ubena bala-bala Droeneuh, "wal balwa al khariji," dan ubena peunyakét macam-macam dum. Balwa nyan ubena bala-bala, teumasok virus corona. Pane peunyakét nyan? "Al khariji minal ardi." Ya Allah, neupeujiôh bak lôn ubena peunyakét nyang teubiet lam tanoh, nyang neupeuteubiet lé Droeneuh, "wan nazili minas sama," dan peunyakét nyang neupeutreun dari langét. "Innaka ala kulli syai'in qadir." Ya Allah, Droeneuh Maha Kuasa di ateueh tieb-tieb sesuatu. Nyan doa, doa meulindong bak Allah bék keunong peunyakét tangon. Baca tu, bék keunong corona keuh. Ha, nyang keunong meuninggai teuh. "Wa an taghfira lil mu'minin wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat." Ya Allah, neupeuamphon ubena desya ureuëng mukmin, ureuëng mukmin dan mukminat, muslimin dan muslimat, lagée lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah. Artinya peue? Keu ureuëng nyan juga beuneupeujeuôh daripada segala bentuk peunyakét deuh ngon hana deuh. Ha. Nyan seulaweuet nyan tabaca, lheueh tabaca seulaweuet meupadum goe lé takheun treuk, "Allahumma ya Rabbi inni as'aluka an taghfirali wa tarhamani wa tatuba alayya wa tu'afiyani minal bala wal balwa al khariji minal ardi wan nazili minas sama, innaka ala kulli syai'in qadir." Taulang meupadum-padum goe. Nyan permohonan geutanyoe bak Allah, semoga geuistijabah bak geutanyoe dunia dan akhirat, dan beugeupeujiôh, beugeupeuselisih ahli keluarga geutanyoe dan mandum umat Nabi Muhammad daripada haru-hara, kesusahan yang na dalam dunia dengan berkat seulaweuet, dengan berkat kemuliaan Nabi Muhammad. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.